toa Israel. I'm the king of the jungle. Eli ei seissie mafaiaa. Tou me vai te toa Filistia. Eli ei sesi mu fai me uiana. Olo wala au mai le tupo Filistia ia oi. Olo wala au mai le tupo ia oi.
O oe o le toa tata ua Israel. O loa wala au mai le tupu ia oe. O loa wala au mai le tupu o Filistia ia oe.
te loa, I te mi uma, tātou whaamehelo I tangata malolosi, a le whenua tuai. Ai ole le sona te aua, tātou te aua oina, mai te mata peo Solomona le poto, e li le tisepi, tāwi te le pasio te mata tino ese. Pēta sa lava le poto, le sawa, po le maalosi, e le sisi ana mawhaia, ana manmalo I le amasala. O le whātu seina leo langa o Samasoni I a Yesu. Na whānau mai Samasoni, na whānau e loa atu I le angelu I lona tinau. E peifo e le whānau mai o Yesu. O Samasoni na whānau whāwawenga I se tinau le whānau. E peo Yesu na whānau mai I se tinau taupou. O le misiona Samasoni, o le laweai Israeli mai Filisitio. E pea le misiona Yesu, o le laweai laulangi mai le amasala. O Samasoni o se tangata Nasareta, e peifo e Yesu. Na whamanuia Samasoni e le atua, ma whamaioi e le angamapaia, e pea Yesu. O le ese ma e le maa o Samasoni ma Yesu. Sa whaasawasili Samasoni ma sawa, a Yesu, su e loto maalaga ma amalu. Nosolia Samasoni tula fono a le atua, a o whautamu uina lava e le Yesu. Na amasala Samasoni I ona mawhauwhaunga ma amiu, a o Yesu e le I amasala. Sa pa'u Samasoni I whaosusunga a tālila, a o Yesu e le I pa'u I whaosusunga a le tiapolu. Sa pa'u Samasoni sa poina Samasoni ma le musua, a o Yesu e fua I maloloto I ei. Tātou wa'ai tala atu Samasoni, I le tūlanga o le sātau e whaia I ona lima, whaalolo I le whaopo. Na maliu Samasoni I whasioti ona fili, na maliu Yesu e whaalia I le alofa o le atua, ma fua I le ola I na fili. O le maliu Samasoni, le ana lawea I na whaale tino I tangata mo se tani pupu, a le maliu o Yesu, na mawa e le lawea I na whaale nganga, I tangata ima I whaavau. Na o Yesu lava e mawhai ana lawea ina, tātou mai le amasala. Tātou tangata Kirisiano, ua wala awina, ia pei o Yesu e whai na māsima ma le mālama I le lona. Ia vele nei teimi I mwale e matou ma mawhawhitai, I se whaitai na sili I le ole māsima ma lama. Sasunga I le whawhenga ma le whaletua, whawhitai lama I le lua malue mawhai, I le atina I ina o le tātou ainga, a mai se le malua ma le tua. O Yesu lava le ola, le ala, o le upumoni I whaavau lava, soafa Yesu amen.
ke le fo le o inga le tūlaki whai matai se le fo le o inga mai mātua ai mai se fo le vai ngā nunga sa mo whakatai lau. Moi atu le loto whamanuia le tini rea sa wini mai tai au le tini rea Maria tō Katilana, ai mai se e siri le mauruma le viinga le tua. Mai poi, e whakatana whamalo, e lau team, a sima mani mara malama, whakatai tō ngā rui marosi. O le intro, e whāwainga o manaro I o iai ni mato intro, mo moa o le au tū, Jesu o le uku. O na loa, o le iloa, ma sima mai mana malama. O le ana whakatalina ai le video sa whai mai e Nika. Tai Nika, tai Nika. Mai nalonga tolu, o le tortua Jesu, freedom is coming tomorrow. Amen. Amen. Mai nalonga whamanuia tūlai mai au la iti. Sunga matai Nehemiah mai fortaimi ia Grace. O le peste Samoa, na tofia le timia ia tama e tusi mai e tato peste Samoa. Ai mea o fuiai, au mea o fia iai. Aua miti mo sa fai mai ele ma lo si se la koilo e faki mai se pese ai sa fai mai pe la na lo e fa tasi e faki mai ska ko pese o tai la volta ma tu ma eu fia o fa mo ele na Grace, le ana o filia e fai ma fortaimi ele lua afe masulu iwa. Mati pokalama na whai o talabou, te talai le sauninga tai au I asasa I nei. No tofi ai e whai mai le pāta mālia. O I ngāro ka ai po ai se mea e shine mai ai e Grace. Tana mea lofa mana tai le. Whaftai a tau lofa, tini, lia, manika. E sosoani mai e train ma arena for team Grace ma no lava for time. Le ana sesi mai lo o Grace na no tofia e fai ma for team o le team na tofia I fa tau lofa. E a toa vai aso tala no tau lofa for me more. Mana mira official swani e train mai e Grace a walo fa ma moe tu lai e vai tai e abatu ia se va no e tu lai mai e o lai ja mas se batala esse parte top fogo tai lava to lava sorry for that o que ele tá com practice mori na que alguém o acula e vai Grace vai lá no game. Siva lea, e festival tana. O upu ia na siva e mato, o upu na tusia e lika. O ia na usua mai e tawalofa, tasi, matini harvestaura pati. Tai lava tona ui malos, o peste lotu na saunia mai e tini, matalia, whaktai lava. Let's all play. Yeah, while we're outside and play, I'm Monilalo, Lotu Alofa, Mafaftai. Yeah, Mato Master Lea, Tini, Natoya Maya, the Siva Lea Tama. The Tato Siva Lea Kalake, my
Lua pela riva, tá aqui no Pesi, Mamoni, o le siva talila, fatai lava, e makua o nā kele. Ia ala se foi, Mamoni, le whawhatai tatu mā rangi, o maureira manoa lea tatu ngā lue whaatasi, ma mako le uko le tua, tai lava e kare sia, ma loa lava. Ma moni foi le whawhatai wa koa nasi ngā wā ia i le fusuanga ma Samsung. Oi, mase, le mato whaila uma ia Helena. I hope you all enjoyed tonight. And my love, I feel like